Aracımız 2009 model Albea 1.3 Multijet. 6 ay önce baskı balata değiştirdik. Şu an baskı balatadan bayağı bir süredir bir ses geliyor. Ayağım şu an debriyajda basılı ve şu an o ses yok, normal. Ayağımı debriyajdan çektiğim anda bir şarıltı oluyor. Çekiyorum. Basıyorum. Çekiyorum. Ses azaldı. Basıyorum. Şu an yok. Çektim. Şu an ses azaldı. Basıyorum. Ses yok. Çekiyorum. Ses var. Böyle bir şarıltı. Şarıltı tarzında bir ses. Bizi çok rahatsız ediyor bu ses. Aracımız şu an 175.000 kilometrede, orijinal kilometresi. Çok değişik bir sıkıntımız var. Daha ustaya gitmedik. Basıyorum, bak kesti şu an. Şu an var. Şu an kesti. Şu an var.